Molweni bahlobo, namkelekile emakhaya kwibali lanamhlanje elimnandi elingabahlobo abanemincili nabavuyela umbhiyozo wokuphela konyaka. Kukho isifundo esibalulekileyo. Sondelani xa ninonke, yizani niphulaphule ibali likanobukhwebezana, inkosazana yamanzi. Ukuphela konyaka ngenyanga kaDisemba yayiba lixesha lokuba usapho ludibane, luhlale kunye, lutye kwaye luphane izipho. Qho ngolu suku ukhwezi, ulubo nomayilanka ngentsasa baya emlanjeni. Endleleni yabo babehleli nje becula iingoma zabo ezimnandi baze bakha namaqunube. Babesoloko bechwayitile kakhulu benovuyo kuba bebeza kufumana inkosazana yamanzi eyabalinde emlanjeni. Igama layo Unobukhwebezane. Njengoko besondele bathe baze beva elo lizwi lakhe limnyoli licula, Ma-Afrika phakamani, ikwanza ifikile. La mantombazana ayehlala eludinini lomlambo aze amamelele ngoma. Emva koko xa kuphuma ilanga, Unobukhwebezane wayewanika iibhaskithi ezizele iziqhamo nemifuno ukuba bagoduke nazo xa bebuyela elalini. Usale kakuhle nkosazana yamanzi, babeye bakhwaza besitsho njengoko bebaleka ukuze abantu belali bakwazi ukulungisa isidlo semibhiyozo yekhwanza. Kodwa yayikho into eyayisoloko imkhathaza Unobukhwebezane. Inokuba kutheni la mantombazane engakhe andibulele nje xa ethatha iibhaskithi zeziqhamo nemifuno, wayezibuza atsho xa ehleli yedwa. Elalini bonke abantu babeye badibana komkhulu kwikhaya lenkosi benxibe imibala embejembeje, ngaphandle kweziqhamo nemifuno evela kwinkosazana yamanzi. Abantu babeye baqokelela imigubo nenyama baze bapheke kunye njengoko abantwana bedlala. Unobukhwebezane wajonga ngaphakathi kwelonqa wathi umabonakale mnala manqo. Enkosi bahlo, siyabulala nakuwe nkosazana yamanzi ngesijipho busupha yona yonke le minyaka. Enkosi, watsho umalaka enentlungu. Ikwanza lixesha lokuphana imivuyo noxolo nothando. Khanisondele apha ndikunifundisa ingoma entsha. Bulela qho, uthande qho, ibe uza kuphiwa. Isiquphe kwathi gqi ukukhanya okuphandlayo. Emva koko kwavakala ilizwi elikhwazayo eloyikekayo lisithi, nabani na xa iphiwa yinto umele athi enkosi, yimbeko leyo. Emva koko ukukhanya kwathi shwaka, kwashiyeka ilanga eliphumayo libonakala mgama. La mantombazana aziva ebuhlungu xa esiva into wayelibele kuyenza. Asike simbulele Unobukhwebezane ngezipho zekwanza, sisoloko sihamba singxamile, watsho ulubo edanile. Bebuhlungu bathi nyosho, nyosho behamba begoduka. Siza kufika sithini elalini xa singaphethanga nto, wabuza umalayika. Ukhwezi wajika wajonga abahlobo bakhe wathi, zihlobo, masijikeni siye kucela uxolo kwinkosazana yamanzi. Kodwa Unobukhwebezane akafuni ukusibona, watsho ulubo eziva engenathemba. Nam ndivumelana nokhwezi, watsho umalanka. Kufuneka sokucela uxolo ukuba sifike ngeke sakushiya umnyalezo, unyanisile, watsho ulubo eqalisa kuziva bhetele. Ndinecebo, masikeni amaqunube size siwaphathele Unobukhwebezane. La mantombazana amathathu awakha la maqunube aze aleqisa emlanjeni evuye. Bathe besondela beze bava loo ngoma imnandi bayiqhelileyo. Ma-Afrika phakamani, ikwanza ifikile. Unobukhwebezane ubuyile, inkosazana yamanzi ibuyile, bakhwaza besitsho bebaleka ukuya eludinini lomlambo. Unobukhwebezane wayehleli phezu kwelitye eludinini lomlambo encumile. Nkosazana, sicela uxolo ngokungazenzisiyo, ngokungathi enkosi ngezipho zakho zeziqhamo nemifuno, watsho umalayika. Ewe Unobukhwebezane, sicela usixolele torho, wacenga, watsho ukhwezi. Ikhwanza lixesha lokuphana izipho. Namhlanje sikuphathele isipho, watsho ulubo enika Unobukhwebezane ingxowa ezele amaqunube.
Unobukhwebezane wajonga phakathi kwalaa ngxowa wathi umabonakale mnala mangqulu. Enkosi bahlobo, siyabulala nakuwe nkosazana namazi ngesi sibhubhu sipha yona yonke le minyaka. Enkosi, watsho umala ke inentloni. Igonza lixesha lokuphana imivuyo noxolo nothando. Khanisondele apha ndifuna ukunifundisa ingoma entsha. Bulela qho, uthande qho, ibe uza kuphiwa. Khawulezani nigoduke ke ngoku, watsho. Ixesha selixhatshwe yinja. Thathani nazi iibhasikiti zeziqhamo nemifuno. Kulindwe nina. Enkosi, nkosazana yamanzi, siyabulela Nobukhwebezane, atsho la mantombazane. Nihambe kakuhle, nonobele khwanza, wakhwaza esitsho Nobukhwebezane. Nawe nkosazana, siyabulela, akhwaza la mantombazane. Xa efika ekhaya, abantu belala besele bewalindile. Siyabulela zintombi, ingathi nize neziqhamo nemifuno kunangambi kunangaphambili. Enkosi, yatsho inkosi yelali. Athi akuva loo nto la mantombazane ajongana, aze ancuma. Ayesazi ukuba Nobukhwebezane wayewaxolele. Enkosi, nkosazana, asebenza esitsho. Lixesha lokuba singene nzulu ebalini. Khetha indawo okanye umlinganiswa omthandayo ebalini uze ukuyathanda unxibe njengaye. Ningalibali yaye khumbulani ukutshintsha-tshintsha ilizwi. Ze loo mafoto nisibonise kuFacebook kaNal'ibali @Nal'ibali SA. Enkosi.